Nagrywam, nagrywam, nie dygaj. Kurwa się nie da. Robin Hood. Ty, ja też chcę tutaj. Co nie? O, będziemy królować. No, tak jak kiedyś Olka nas nazwała, pamiętasz? Chce nam zdjęcia? No, zrobimy. Kolejka jest. A nie, to on robi. No, Patrz, ty nie mów, że trzeba zapłacić. No idziemy. No dlaczego ja ich nagrywam? a to się wydaje. No, Dobra, trzeba to zapłacić, chodźcie. Ale to jest jakaś ślizgawka. Slide this way. Zapraszam damy. Nie bój się, my ci nie okradniemy. Ale ogólnie się nie bój. A co, mam popatrzeć na twój tyłeczek? To ślizgawka jest. Nie chce ci się? Ja idę. Zimno tutaj, naprawdę. Co ty gadasz? O, upside down. Ale nie obchodzi. Ja chcę. Dobra, trzymaj telefon. Będziesz z nim zjeżdżała. A ja będę zjeżdżał z tym. Śmieszne, nie? No? Co, idziesz?